Hami. Ba, songon dia pe pargodanna. Tuhanta do na pasauthon sude angka aha na taparsinta. Tongon hata ni situatua do nami. Otik so sadia on, ba Tuhanta do na pasahathon. Ba las ma rohamuna, las ma rohanami saluhutna, tarlumobi di berenami. Goarna ise? Si Monang dohot si Romanauli. Ah, si Monang dohot Romanauli. Romanauli. Monang ma hita, las Romanauli. Jadi, molo tung adong dohot, jadi, sipasahat, ya. Tong ma, sipasahat. Iya, iya, Bapak dulu. Iya. Jadi, Pak, tamba-tamba ma angka las di roha. Oh, sektor. Nah. Mauliate ma tutu di Tuhanta na basa i. Boi hipas hita songon on. Pajumpang rap dohot keluarga sude dison. Mansai las rohangku. Nian na dison au, so sorang dope pahompu on dison au. Iya, betul, betul. Nga laho 7 bulan ma au dison. Jadi, tamba-tamba ma las ni roha. Magodang ma on pahompu on, ibur-ibur magodang. Pasu-pasu ni Tuhanta. Sai margogo ma helangku dohot borungku laho pature-ture on. Asa tangiangkon hamu on tu Tuhanta jolma na bisuk on. Jolma na burju sioloi poda. Ate. Ingkon jonok do tu Tuhanta. I do hapatean ni ngolunta on. Jadi tu otik pe hatangki inang dohot tu helangku. Parbagason hamu ma i ate. Jadi ulos on inang, boan hami dison. Sai mangulosi badan dohot tondi ma on anggo Tuhanta na mamasu-masu. I do adatta ulos on ate. Las ma rohamuna dua dohot pahompungku manjalo ulos on ate. Botima. Iya, ulos on ma. Sudah ambil tu guru. Ah, iya. Oh, makanya. Boi. Ate. I do songon goar ni pahompungku. Ai nga adong do, ai helangku na burju, helangku na burju. Pahompu, anggo i, i do, tarsadalan ma, ai ma. Ah, mangiring ma, on. On ma pahompungku, ulosmu. Asi roha ni Tuhanta, sai ganjang ma umurmu, iringiringon ni omakmon. Sai jolma na burju ho da pahompungku, roha na uli. On ma ulosmu pahompungku. Las ma pahompungku. On ma si Arsen. Bonang, las ma roham da, Bu. Pas-pas Tuhanta ma hami na dua ate. Sai songon goarmi ma sahat jaloonnami, monang ma. Monang, Ompung. Halo. Iya, masuk dari Melati terus, keluar terus saja dari Melati ke kiri ya. Terus saja sampai di Melati kiri. Iya. Posisi sekarang. Jalan apa? Nggak tahu. Jalan apa, lurus semua. Enggak, dia dari mana kata? Iyalah. Oh, ai pe tunggu tuh, mana? Ona macet tuh, kan. Bisa, kamu bilang. Enggak, Bapak posisinya di mana? Oh, Bapak dapat. Lihat jalannya. Jadi, Dilehon curhat bapakku, ala tong do diboan ompungna tong las ni rohana, molo tong pe songon i, na songon dia na niboan ompungna, unang na gabe mutu-mutu sitabereng ate. Las ni roha nami tema, sian dia dipasu-pasu Tuhanta i ma di joloan on, marhite na tarpilih di bere nami. Boto songon on pe nuaeng na uli ompungmu, ba las ma roha ni berengku. Sari muda. Lanjut. Iya. Rapi tanda ruang itu di. Oke, tulang. Tanda ruang. Jadi, ima di ho bere da. Iya. Kocap tulang. Iya. Ini sekarang. Dua. Nah, tulang nama satu. Jadi, ala tong di bebas si roha tulang na ro sian Medan, baru Jakarta, adong secara khusus dipasahathon ni tulangna tu berena. Ba, todong pasahat ma. Pasangkan ke tangannya. Pasangkan ke tangannya. Ingat-ingat dari tulang itu. 20 tahun naik terbaru jam itu.